Sportland on maailm neile, kes soovivad olla esimesed. Eneos Eesti motoringraja meistrivõistlused lõppesid auto 24 riigil sõidetud 6. Etapiga. Lisaks eestlastele ning meie lõunanaabritele, lätlastele ja leedulastele olid stardis ka soomlased. Kõige võimsamas superbikide kassis võitis mõlemad kaas olnud võistlussõidud Martin Pärtelpoeg, kes tuli ka Eesti meistriks. Pärtelpoele suutis enim konkurentsi pakkuda klassi uustunuks Sander Luisk, kes sai esimeses sõidus hakkama suurepärase stardiga, kuid teisel ringil võttis ohjad ikkagi enda kätte Pärtelpoeg. Teiseks tuli pärast vigastuspausi taas rajale tulnud Aivar Osa, kaotus võitele 11,8 sekundit. Kolmandana lõpetas Sander Luisk, kes jäi Pärtelpoele alla juba 30 sekundiga. Praegu vist kiired mehed on kuskil puhkustel või kus kohas iganes, aga selles suhtes mina tulin võidu sõitma ja tulin punkte korjama endal ja selles suhtes oli väga see pihur motorspordisõit ja Sander, see tegi väga kõva stardi, et ma isegi, mul endal jäi kartplaati vaatasin, et läks keegi mööda ja esimene ring oli ees seal ja ma vaatasin, et ikka peab oma oo üles võtma ja oma teed minema, et kuigi selles suhtes, et ilm on nagu ta on, päike paistab, aga asfalt on nii külm, et kogu aeg on libe, ütleme nii. Esimesed ringid olid minu elu parimad ringid siia maani. Sõit oli väga hea, kuni sinna maani, kuni üks mul selge lendes. Siis peale seda tundus, et tagarattaga ei ole kõik korras ja võtsin lihtsalt too maha, et ise püsti jääd, et ei ole mõtet riskida siin kõigega. Aga sõit oli lõppkokkuvõttes väga hea ja ise ei raule ja meeskond ei raule. Ja seega kõik hästi. No, vanameister, kuni võib öelda Martin Pärtel, ka kiitis just sinu starti, et võttis lausa vahetama, et kuidas selline, et see on sinu trump ka. Võib nii nimetada küll, jah, et on palju arvutatud ja eks arvutame teeb meistriks. Meistrivõistlust arvutuses topelpunkte annud teise sõidu võitis taas Martin Pärtelpoeg, kuid seekord veeres üle finisjone teisena Sander Luisk. Tema sõidu ajale lisati aga vale stardi eest 20 sekundine karistus ning nii loovutas tema koha Aivar Osale, kes tuli teises ka meistrivõistlust arvutuses. Nüüd esimest korda jälle rajal tagasi pärast kukkumist ja noored poisid läksid lihtsalt suure hooga alguses peale ja oli väga sarnane situatsioon, et nii, et see oli seekord õige valik, et hoidsin ennast natukene tagasi ja see aasta on nad sõidud läinud niivõrd hästi peale ühe. Nad rääksid, et see kukkumine sulle ette ka tuli, et siis nüüd praegu selleks etapiks oled sõidud ikkagi vormis? No suht koht jah, et reedel lõppes haigusleht ära, nii ma olen vormis. Kuhu hooajale tagasi vaadata, et kuidas see oleks kulges? Käisime siin hooaja suve keskel, käisime Rootsis võistlustel, Põhjamaade etapp oli ja sellega sai seal kõik rahule jääda, et hoogu on, oleks ainult toetajaid ja sponsoreid ja et neid reffe osta, et siis oleks väga hea. Aga järgmiseks hooajaks ikkagi, kui vahendid lubavad, siis rajal? Ikka, kindlasti. Vihuriga on jah, järgmiseks aastaks juba käed löödud ja järgmine aasta sõidan siis nende tiimi all ja teeme tihedat koostööd ja kõike paremat, nii et selles mõttes, et loodame, et kõik läheb hästi ja annan endas parima. Aga kahjuks on jah nii, et nooremad põlgkonda ei ole tulemas peale või ei sõida, et ei ole vist seda huvi, aga loodame, et asja läheb paremaks. Sama selleks sama tiim, kus isegi seda vihur tiim ikkagi selle nimel tööd ja vaeva näeb, et noori vähemalt siia juurdegi tuua. Jaa, selle nimel tööd tehakse ja huvi on suur tegelikult, et just väiksemad lapsed, et sealt on tulemas midagi. Superbikidega koos startinud B1200 klassi esimese sõidu võitis Karol Kadarik, 6,3 sekundiga kaotas tale Mait Vestel. Kolmandaks tuli soomlane Petri Virtanen. Teises sõidus oli Kadarik kolmandal ringil sunnitud aga tehnilise rikkedatu katkestama ja nii teenis kindla võidu Vestel. 13,3 sekundiga kaotas talle Virtanen ja kolmandaks tuli lätlane Maris Tankerts. Eesti karikavõitja oli 188 punktiga Mait Vestel, teine 170 punktiga Petri Virtanen ja kolmas 158 punkti kogunud lätlane Maris Tankerts.
Superstock 600 klassis jagasid poodiumi kõrgemad astmed soomlased. Mõlemad sõidud võitis Sami Penna. Talle pakkus konkurentsi kaasmaalane Jani Vahtera, kes esimeses sõidus jäi maha 1,2 ja teises vaid 0,2 sekundiga. Nii esimeses kui teises sõidus teenis kolmanda koha eestlane Kaiko Kolkanen. See oli minu jaoks üllatus, et ma praegu kolmandaks tulin, sest et kõik esimesed kolm meest olid minust tegelikult kiiremad. Ja ma sain lihtsalt väga hea stardi ja mul on start alati olnud tugev külg ja sealt ma võtsin kohe positsiooni sisse ja siis õnnest hoida seda. 9 ringi ei ole nii pikk võidusõit, et vahed on piisavalt sellised parajad, et kui ma saan stardi sette, siis ma hoian seda kohe ära. Sami Penna vastu sellist aukartust ei tekinud? Ei, Sami Pennaga lihtsalt väga huvitav sõita, sest tema on juba 15 aastat ringraja kogemust, et tema pealt õppida, tema joont sõita ja tema pidurus maad õppida, et see on väga, väga hea kogemus. Temaga nagu mul konkurents, mina endaga ei võrdle. Ta on hoopis teisest maailmast minu jaoks. Mul oli see hooaeg väga raske, ma olen nii palju kukkumisi, mul käe luu ajab ja mursin ära plaat sees. Et pigem ma praegu juba sõidan endaga võidu, et saaks enda ringi aeg ületada. Eesti meistriks tuli soomlane Niki Tuuli, teise koha sai Jani Vahtera. Kolmanda kohaga pidi leppima Hannes Soomer, kes Eesti meistrivõistluste viimase etapi ajal võistles koos Tuuliga supersportklassi maailma meistrivõistluste etapil. Ma arvan, et seda võimalust, mis tal praegu ikkagi pakuti ka Kallio Racing tiimi poolt, et seda võimalust lihtsalt ei saanud mööda lasta, nii et järgmised järele jäänud etapite sõidabki Superstock sarjas kaasa ja eks see on võib-olla selline väike proovikivi järgmiseks aastaks, sest järgmine aasta on plaan sõita siis terve sari algust lõpuni kaasa. Soomlased tegid ilma ka B6 klassis, kus nii esimeses kui teises sõidus oli esikolmik sama. Võitis Juha Kauhanen, tal järgnes Pertti Lindgren, parim eestlane oli mõleva sõidus kolmandana lõpetanud Kristjan Karu. Kauhanen tuli ka Eesti karikavõitjaks. Külgvankrite klassis kaitsesid meistritiitlit Eero Pärm ja Mairon Meius, kes sedestasid viimase etapi ainsas sõidus Tarmo Temperit Silver Kuuske 47,7 sekundiga. Kolmandana lõpetasid Tiit Aruve, Priit Kass. Kuidas see hoeg teil kulgenud on, et ilmselt päris mitte nii nagu isaksid rootnud? Jah, tõepoolest on üle kivide ja kändude kõik läinud. Kaks mootorit oleme suutnud ära lõhkuda erinevatel põhjustel ja ei ole üldse rahul sellega, mis on toimunud see aasta. Selles mõttes tehnilised jamad käivad tehnikaspordi juurde, aga jällegi nõuavad oma aegu kulutusi. Jah, see kulutuste pool ongi nagu see, mis meile lae on praegu seadnud ja et tõepoolest ega ei saa üle ka ümber. Õnne peab ka olema. Ja. Soome meistritel läkski nüüd selle nahka, et üks viimane sõit jäeti ära, kuna vihma sadas ja õli pandi rajale ja sinna läks meie soomeistri tiitel. Aga ülejäänud sõidud, mis me oleme niiku tervelt ära sõitnud, on kulgenud niiku suht kohta hästi, et ka poodiumil enam ei olnud. Eelmistel aastatel olete ka vähe seda suuremat rahvusvahelist lõhnakeelu nõusutamas, et kas või kuidas järgmiseks oleks plaan? No, plaan on, kuna MM karussel läheb 600 kuubsentimeetrise mootori peale, siis meil nüüd talvine hooaeg ongi see, et suur mõttekoht, et mis me teeme, et kas võtame ja paneme ka 600 vahele või sõidame tuhandega siin Põhjamaade sarju edasi või noh, täpselt ei tea või, eks talv näitab. See hooaeg on meil finantsiliselt löönud kõvasti jalad alt ära, et eks me peame nüüd kõvasti taastuma ja te sõprade ja toetajate abiga võib-olla saame hakkama kama peale. Kas natuke nagu meeled on nukraks seega, et kodus konkurentsi varates siis ilmselt teile, kui kõik tehnika kõigesse kohta sätida, et siis teile väga võrdselt vastast ei ole? Ja, see on kahjuks praegu Eesti hetkeseis ja noh, nagu seda üleüldisestki pildist näha on siis ringrada on suht kehvas seisus praegu ja et midagi head ei ole, kuigi meil on ju häid nimesid siin ees küll. Hannes Soomeri näol, et kelle järgi nii-öeldagi võiks otra seada. C-klassis võitis leedulane Gedimina Tseplaitis, vaid 0,2 sekundiga kaotas talle kaasmaalane Justinas Kontrauskas. Pedestali kolmanda astme hõivas Gunnar Ilm, kes tuli aga 102 punktiga Eesti karikavõitjaks. Uunikum siklitele mõeldud retroklassi võit läks soomlasele Juha Huusarile. Eestlaste parim oli vihutiimi 80. aastate Rotaxi mootorrattal sõitnud Peeter Koval, kes lõpetas neljanda kohaga. Kui nüüd kiiremini hakata sõitma juba, siis läheb asi ohtlikuks. Et hommikul trenni aeg sai üks kiire ring tehtud ja see näitas ära, et ega see nii lihtne ei ole, jah, et ei ole vaja rohkem parem lasejadagi ise ja mootorrattas ka terveks. Räägi sest oma tsiklist ka, et mis masti pils on siis?
See on nüüd selle aja rotaks, kui me nagu Sotsmaade ja Nõukogude Liidu meistrivõistluse sõitsime, et see 80 aasta mootor on see ja mootorratas on tegelikult Urmo Kadaka oma, kelle me koos sellel ajal siis võidu sõitsime ja tal oli ta garaasis säilinud ja ise ta tegi endale tseti korda ja mina tegin siis tema võrri korda ja nii me siin üritame siis oma lõpuks sõita natuke. 2016. aasta Eesti motoringraja meistrivõistluste toimumisse andsid oma panuse nimisponsor Eneos, toetasid Saku, Monster Energy, Volger Trükikoda ja Motodepoo. Mis suguse kuju peaks sinna Eesti meistrivõistlused võtma, et ta võib-olla rohkem siis tõmmaks tähelepanu siis sellelt vaatajaskonnalt, kes võib-olla ei ole nii mootorispordi ja motoringraja? No järgmiseks aastaks on kindlasti võtmas meil lõpuks kuju ka noored, sest no tõsi ta on, et meil on ju aastaid jäänud vahele noorte peale kasvu ja sõidavad siin ikkagi nii-öelda vanad olijad, aga kuna just nimelt Vihur Motosport ja Marko Rohtlan eesotsas on ju võtnud järelkasu enda nagu õlgedele ja eks need noored, kes on siin juba see aasta kõvasti treeni teinud siin ja väikeste ratastega sõitnud, tahavad järgmine aasta juba suurt rada proovida ja eks ongi nii, et tulebki järgmise aastaks siis selline sajaste või natuke suurem nende jaoks klass nagu välja mõelda, see kalendrisse panna ja ma arvan ja ma loodan, et järgmine aasta on juba sellised 10 pluss aasta vanused väikesed võidusõitjad juba siin ka Eesti meistrivõistluste sarjas võistlemas. Sportland on maailm neile, kes soovivad olla esimesed.